sitä myöhäks vale. Jaa. Hää. Vielä niistä elosikaa. Sigeet. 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 Mä käytin vähän frenkin pysylikaa. Ha! Sindre. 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 Ja nú ég hættur það ekki að prófa björta sína. Veit. Ja,
kyllä. Nuna! Hyvillä kuin taksu on. Tak veri! Kipeks! I blind my understanding. Ai jäädä! Ole kaari! Hei! Sammi! Hei! Sammi! Honkra! Sammi! Ai mistä vilkka! Ertu ekki búin að fá leyfi? Já. Ertu ekki búin að fá leyfi? Býtum við, ég ekki fullorðin? Það að fá leyfi hjá mamma og pappa. Nei. Léttari. Má hann ekki vera léttari? Nei. Ef hann... Í raun og veru er hann of, það er of lítið ballið styrjum. Hann er ekki svona með ættgöngi eða sem sagt, það er ekki beitt svonur eða eitthvað svoleiðis, þetta er svona einhvern veginn öðruvísi valdastjórnum. Samt sem aðri er þetta allt eins. Byltingar, ég segja alltaf að byltingin geti börnin sín.
Já. Og hvað er þetta að fara? Reykjavík. Reykjavík? Hvað verður lengi? Mjög hægur yfir í Íslandi sem þau sjáðu og kólandi veður. Ég er ekkert ekki til í náttúrulega stafnum. Nei, ég er bara til. Frost, inn til landsins, þetta er náttúrulega frostið, fröndina, sunnan og verðan. Þetta er fyrir tólið. Þú verður nú áþekkt því síndan á mánu. Þú verður bara að... Láður að góta! Ég er ekki að taka mynd af þér, auðleiðin. Okay.